Kunjungan serta sosialisasi nang telah dilakukan KPU Banjarmasin ke Madrasah Aliyah Negeri 1 Banjarmasin mendapat tanggapan positif dari pihak sekolah, khususnya siswa-siswi sebagai generasi pemilih pemula. Dengan adanya sosialisasi ini akan sangat membantu siswa dalam pengetahuan tentang pemilu maupun cara memilih nang bijak nantinya. Kunjungan serta sosialisasi nang telah dilakukan KPU Banjarmasin ke MAN 1 Banjarmasin mendapat tanggapan positif dari pihak sekolah, khususnya siswa-siswa sebagai generasi pemilih pemula. Humas MAN 1 Banjarmasin Anwar, wayah ditakoni Prima TV baisukan Kamis 24 Januari 2019 mengaku senang dengan adanya sosialisasi pemilu ini, karena di tahun ini bubuhan pelajar mendapat kesempatan ikut serta dalam pesta demokrasi sebagai pemilih pemula. Dengan adanya sosialisasi ini, ujar Anwar, akan sangat membantu siswa dalam pengetahuan tentang pemilu maupun tata cara memilih nang bijak nantinya. Anwar berharap pada pemilu 2019 nanti, siswa-siswi MAN 1 nang diberikan kesempatan untuk menjadi pemilih akan turut membantu mensukseskan jalannya pemilu pada April 2019 nanti. Tentang untuk sosialisasi pemilu, sehingga anak-anak kami yang belum pernah mengalami pemilu jadi ada pengetahuannya gitu. Mudah-mudahan nanti dalam pemilu tahun 2019 anak-anak kami bisa berjalan sukses seperti yang diharapkan kita bersama. Anissa, salah seorang siswi, mengaku sangat terbantu dengan adanya penjelasan dari KPU mengenai tata cara memilih pada pemilu 2019 nanti. Karena selawas ini belum memahami mengenai hal apa saja yang akan dilakukan wayah pemilihan tersebut. Ya, tanggapannya sih ya baik, karena kan kebanyakan siswa yang belum coblos kan belum tahu informasinya. Jadi kalau ada informasi demikian ya bagus lah, supaya siswa-siswi MAN 1 dapat informasi supaya bisa lebih tahu informasinya gimana. Tahun ini baru pertama kali. Umurnya berapa? Sementara itu, Fitria memadahakan sosialisasi pemilu baru di tahun ini ada di sekolah-sekolah. Sebagai pemilih pemula, tentunya pemahaman masalah pemilu menjadi pembelajaran nang baik. Supaya siswa-siswa tuh bisa memahami, supaya bisa memilih gimana caranya. Tadi dari KPU apa aja yang sudah di apa, dikasih tahu, disosialisasikan? Yang cara mencoblos presiden, habis itu yang lembaga-lembaga DPR.